cuidar la universidad también es cuidar a quienes la habitan. Por eso trabajamos cada día por entornos más seguros y confortables. 12 luminarias nuevas iluminan nuestros vestidores. 21 registros pluviales y 28 de aguas negras liberados. 2 fosas sépticas limpiadas. 4 calentadores solares colocados. 68 metros de forro aislante en tuberías. En la Universidad Pedagógica Nacional, actuamos por la seguridad y bienestar para todas y todos. Gobierno de México.